GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Eroplanong nawawara kan Sabado na kuana matapos ang 32 oras na paghahanap sa taludtol kan Bulkan Mayon sa Linderos kan Camaligalbay. DTI Bicol nagpatanid sa mga establishmento de negosyo manungod sa pagpapabakal nin produkto. Presyo kan diesel asin gasolina maitaas sa aga alas 6 nin aga Pebrero 21. Aktibong kaso ng COVID-19 sa nasyon medyo naglangkaw sigon sa Department of Health. Mining law siniguro ni PBBM na may papautob sa lindong kan sa iyang administrasyon. Sa ibang nasyon, US Vice President Kamala Harris inakusaran ang Russian in crime against humanity sa ginibong pagsakyada sa Ukraine. Not investor-friendly na mga polisiya sa nasyon porsigidong baguho ni Presidente Marcos. Yan po ang headline sa lado nin pagnenegosyo. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Nakuan man giranay matapos ang 32 oras na pagkawaragas o nagkawaragas na Cessna 340A ang eroplanong napabareta na nawara kanakaaging Sabado matapos maglayo ang helicopter sa coordinates na pinagtuturo matapos ang triangulation sa pag-aaram kang lokasyon kang eroplano. Sigon kay Mayor Caloy Baldo, incident manager kan binilog na incident management team na buminagsak ang eroplano sa itaas na parte kan barangay Kirangay sa kalabaan kang Anuling Gali. Maabot sa 2 kilometro sa naang distansya kaini. Hali sa incident comment post kan forest rangers alagaday panahiling ang piloto mekaniko asin ang duwang Australianong pasahero kan eroplano. Sa ngunyam padagos ang investigasyon kan mga otoridad sa crash site para maaraman ang factors na naging dalan para mangyari ang insidente. Tinaman din doon ni Mayor Baldo na padagos ang search and rescue operations dahil buhay nin tawo ang nakasalalay digdi mantang nakatalaan na mag-coordinate ang team sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS dahil sa peligro na posibleng darahon kan Bulkan Mayon. Ang mga rescuers dahil sa presenting kondisyon kan bulkan na nasa alert level 2. Dahilan kani piglauman na magbilog nin protocol ang lokal na gobyerno, partikular na ang search and rescue retrieval operations kung saan dapat na iprioridad ng kaligtasan kan mga responders. 131 mga responders na kumpuesto kan mga tauhan kan emergency response team kan Kamalig, Bureau of Fire Protection Personnels, mga tauhan kang Energy Development Corporation, Philippine National Police asin ang mga volunteers ang nagsurod sa probable crash site sa taludtod kan Bulkan Mayon. Inan sinabi ni Dr. Romel Negrete, Deputy Incident Manager kan binilog na Incident Management Team asin presenting pamayo kan Municipal Risk Reduction and Management Office o MDRRMO sa Camaligalbay. Sinabi niyang mahiwas ang lugar na pigsurod kan mga responders para mahanap ang lugar na binagsakan kang nawawara na Cessna plane 340A. Padagos man ang pagtatarabangan kan mga ahensya de gobyerno, Tactical Operations Group kan Philippine Air Force, Philippine National Police at Energy Development Corporation. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Simbahang Katoliko preparado na para sa Ash Wednesday. Al Armario sa detalye. Nasa pagpreparar na ang simbahan Katoliko para sa mga aktibidades ngayon na maabot na as Wednesday. Digdi sa parokya kan Taysan sa pangenot ni Father Rex Arjona. Ang plano may misa sa Miyerkules alas 6 aga sa simbahan kan Taysan. Pagkatapos ang mga lay ministers malibot sa mga barangay o mapasiring sa mga chapel kan iba-ibang mga barangay. Ang barangay Maslog, Humapon, asin Mariawa. Sa chapel na mismo, ma-cross sa mga residente o mga parokyano na ma-cross sa Wednesday.
Kaya imbitado ang gabos lalo sa mga barangay na ini na magbasiring sa chapel pagka alas 8 nin aga sa Miyerkules para sa siring na aktibidad. Alarmario, DCGB. Kinumpirmar mga tugang ni Ed Jimenez, the head kan Corporate Relations Department o CRD, kang Energy Development Corporation EDC Bacman, na pagsadiri kang EDC ang Cessna Plane 340A. Sinabi pa niyang konektado man sa EDC ang mga pasahero kanasabing eroplano na kinabibilangan kan piloto, mekaniko asin duwang Australiano. Sinabi niyang nagbisita sa Bacman ang nasabing mga persona para sa regular na monitoring asin pabalik na kota sa Manila kan mawaran ng kontak at pinagtutubadan na buminagsak sa may bulkan mayon sa itaas kan Barangay Anuling sa Kirangay, Kamalig, Albay. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, publiko, pinatanidan kan DILG manungod sa paggamit kang pangaran ni Regional Director Escobar Jr. Ans Galero sa report. Nagpuuna naman sigun sa Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol ang nagkapera mga individual na nagagamit kan pangaran kan sa indang mga opisyales para sa na mag-solicit ng kwarta. Inin informasyon na napag-araman kan DCGB News gikan kay Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. kung saan iguanin siya ng mga persona na naghahagad min kwarta o kaya cash donation gamit ang sa iyang pangaran asin sa iyang sinabi na bako ini makatotohanan asin da siyang pagtugutan na personang bukan siring na bagay. Kung igwaman daw sigun kay Escobar na nakakaaram ka na mga tao o kay mga persona nakareceive kan siring na solicitation dahil nitulos tubudan dahil sa warasan ng permiso may kinaaraman sa siring na bagay asin tulos na makipag-coordinate o kaya makimagtaong kaaraman sa indang opisina para maaksyonan ang siring na bagay. Sa liwat na nagpatanid ang DILG Bicol na dahil nanggal utrohon ang siring na gawi dahilan sa posibleng mahampang sa magkakanigong penalidad kung makasulisit ng kwarta alagad ang ginamit na pangaran, iyoan sa indang regional director. Dagdag na pareta, ang Galero, Pinatanidan mga tugang kan DTI Bicol ang mga establishmento de negosyo sa rehiyon na sigurohon ang mga pigpapabakal na produkto na aprobado asin nag-agi sa tamang proseso. Ini matapos na kanakalis na simana 53 na units ng chemical fire extinguishers, 12 units ng HCFC 123 fire extinguishers asin 2 units ng AFFF fire extinguisher na nagkakantidad minsang 14,000 pesos ang pig turnover sa indang opisina kantag sa diri kay ni kasabay kan pagbayad kan multa na nagkantidad din 25,000 pesos. Sinabi ni DTI Bicol spokesperson Ben Berango na panagos ang monitoring kan sa indang ahensya sa mga establishmento de negosyo tanganing masiguro na igwanin PS license sa hali sa DTI Bureau of Product Standards. Katuyan kanin na masiguro na salbado ining gagamiton kan publiko. Sigon kay Berango, ansi sa iman na maradakop na nagpapabakalin mga substandard na fire extinguisher ang kakasuhanin pagbayular sa Republic Act 4109 Standards Law kan Pilipinas. Iba pa niya itong bareta, sarong lula sa Malinaw Albay na kuryente sa paagi ng drop wire, gadan. Report kay Jomar Bien. Gadan ang sarong 67 years old na lola sa Banwaan kan Malinaw matapos na makuryente kasunod sa drop wire. Ang biktima na bistuhan na si Violeta Palima Sineta, 67 years old, residente kan Purok 6, Barangay Jaro, Malinaw Albay. Susog sa impormasyon sa Malinaw PNP na alas 11 ang udto kasudma nagluwas sa iyang residensya si Lola Violeta para manguanin mga gulayon asin panggatong alagad sa maawot na parte kan sa inang barangay. Aksidenteng natungtungan niya ang drop wire na nawalat na nagkikitay-kitay asin na nasa may dala na kan mga lineman kan Aleco na nagpakaray kan linya kan nakalis na Sabado. Na kuryente ang lola asin na dinara pamangkuta sa Siga Memorial District Hospital pero deklarado ng gadan kan ini iabot duman. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB.
Piglala umaan na maabot sa 900 na mga individual ang mapartisipar sa ikapat na Philippine Environmental Summit sa Pebrero 21 sa 2023 sa Taal Vista Hotel, Tagaytay City. Sigon kay Vicky Segovia kan Green Convergence, hali sa nasabing numero, 50% kay ng estudyante hali sa manalain na eskwelahan. Sa bilog na nasyon, mantang ang natatadang porsyento para man sa environmental advocates. Lahat po ng aspects sa food safety, environmental and natural resources protection and sustainable economy. Isa sa mga speakers natin si Piqui Lopez ng Energy Development Corporation. Isa sa mga speakers ay si dating mayor ng Ligao, si Director Linda Gonzales. Sinusulong natin dito, siyempre lahat ng solusyon na maging carbon neutral tayo. Kaya yung renewable energy, isa ito sa bibigyan ng attention. Ang tingog ni Vicky Segovia sa programang Boses kan Kabalibutan sa DCGB News. Mientras tanto, sinabi kay na aktibidad magkakaigban ng selebrasyon para sa esforsos sa pigigibo para maprotehiran ang kapalibutan. Kasabay kan summit, ilalatag man ang mga lakdang na pigigibo kan gobyerno, non-government organization, academics, sa sintanganing marealisar ang pagkakaigwan ng carbon neutral sa taon 2050. Ang Philippine Environmental Summit pinunan kan taon 2016 asin pigdadara sa malalain na parte kang nasyon asin katuwang ang Green Convergence sa aktibidad and Department of Natural Department of Natural Resources o Department of Environment and Natural Resources. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, mga rescue amay na nagpreparar ngunyan para sa padagos na search operation. Balikan ta po si Joshua Bino, live from Camaligalbay. Kan dedikasyon na mahanap ang apat na lunad kan buminagsak na Cessna plane na kaso nakaaging aldaw. Amay ngunya na nagtiripon asin nagpreparar ang mga rescuers digdi sa opisina kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Banwaan kan Camaliga. Riyaw na ngunya digdi ang mga rescuers sa grupo kan pulisya, Bureau of Fire Protection, ang Philippine Army asin mga personalized man kan Energy Development Corporation o EDC. Ang direktiba ni Incident Commander Mayor Caloy Baldo dahil nanggad magpundo sa operasyon sagkod sa dahil nanggad nahahanap ang apat na lunad ka na sabing buminagsak na eroplano. Tangon yan ang magiging focus ka na operasyon sa mga galis, partikular na sa nasasakupan kan na Ginubatan and nasasakupan man kan Barangay Tumpa and Kirangay kan Kamalig Albay. Ngunyan nagataon na nin maninigong mga direktiba, briefing and remo kan Kamalig pati naman si Mayor Calibaldo sa gabos ng mga rescuers tangani ng magpadagos naman sa operasyon ngunyan na bilog na maghapon. Mga dagdag na impormasyon, Josephino, DCGB. Naging matrayumpuan ginibong National Conference kang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP Episcopal Commission on Family and Life sa Diocese kan Cebu na may temang The Filipino Family Cradle of Synodality. Inipartisiparan kan mga miyembros kan Commission on Family and Life, mga mag-aragong masin laiko hali sa mga iba-ibang dioceses kan nasyon. Sa banal na misa ipighiras ni Obispo Marvin Maceda kan dioceses kan San Jose de Anteque na sa pamilya mapoon ang tagapagserbe sa simbahan. Tinamanin doon ni Obispo Maceda, iyo ang kahagadan kan pamilya sa komunidad asin simbahan. Lalo nang unya na pigatawanan nindo ng Synod on Synodality kan simbahan. Ang pilgrim journey kan mga mag-aragom kung saan dapat klaro ang presensya kan mahal na Diyos sa buhay. Sinabi niya na sa pamilya nagbupo ng journey kan kada individual kung saan namamatian ng pagkamuot, sense of belongingness, partisipasyon at pagpuon kan misyon. Iba pa niya tong bareta, may kinaraman manggiraray, may kinaraman sa search and rescue sa Piodoran. Pigahanap daw ang posibleng pagkaano din sarong motorista. Jimmy nasalita sa report. Sarong 72 anyos si Samson Abihoro kan Barangay La Medalla, 72 anyos taga Piodoran, ang pigpa sa irarom sa search and rescue operation kan binilog na joint team hali sa PNP, BFP, Philippine Coast Guard asin
MDRRMO kasudma, alagad naghapon dahil nakuha ang personang pigtutubudan o minibong sa salog sa barangay Panganiran, palibas sa grabe sa uran, alangkaw sulibel kan tubig kasudma, pigtutubudan na napaduman ini sa hararom na parte kan salog sa good na inanod. Nakamotoran biktima kung saan halis sa sarong sityo pasiring ini sa sentro kan La Medalla, tamasundo sa sayang misis gamit an motorsiklo na service kay ni. Dahilan kay ni an search and rescue group kan makaabot ini sa MDRRMO asin PNP ag nagbilog nin team haros naghapon sa kakahanap sa posibleng inanodan kay ni sa Panganiran River na minakonektar sa kadagatan. Ang solamenting na recover, iyo ang motorsiklo kani, alagad so tawo missing. Kung ini nakadiretso sa kadagatan, iyo ang problema kung sa ngunyan, ipagpapadagos man ang search and rescue operation sa nasabing persona. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, di si Jimmy nyo. Sinuspender po ni Alcalde Jun Aguas ang klase sa pampublikong elementary asin sekundarya na eskwelahan sa Banuan kan Santo Domingo ngunya na aldaw Pebrero 20, 2023 sa advisory na pinaluwas kan lokal na gobyerno. Sinabi ni Aguas na dahilan sa natatapos pa sa ng cluster and congressional meet kung saan ginamit ang gabos na pasilidad kan public elementary asin secondary school sa munisipalidad asin dahil sa grabing espersos na ginibo kan teaching asin non-teaching personnel kan Santo Domingo District, minakarahin niyang suspenderon ng klase. Katakod kay ni ang nagpasalamat si Mayor Jun Aguas sa gabos na teaching asin ang teaching personnel, trainers and coaches sa mga proud parents, sa mga atleta asin sa gabos na nagtatarabang kasabay kan mainit na pagbatin and congratulations for the job well done dahil sa nailansad na district meet nin maugma, ligtas asin matrayon po. Mga tugang, nakatalaan po na mag-aumento ang presyo kan diesel asin gasolina sa maabot na agang alas 6 nin aga. Sa estimate kan taga-oil industry, may taas po nin 70 sentimos, sagkod 90 sentimos. Ang presyo kan kada litro nin diesel, mantang salapi, sagkod 70 sentimos man ang gasolina. Paliwanag kan Department of Energy, ang panibagong momento sa presyo, posibleng dahilan, kad mga report na mabawas kan produksyon nin krudo ang Russia kung magkataon napipiritan na magkuhanin ibang sources ang mga nasyon sa Europa sa oras na magitaas ang demand sa petrolyo. Saraman ang China sa mga nasyon na nagilaom na mapalangkaw ng demand matapos halion kay ni ang sendang zero COVID-19 policy. Matapos maglangkaw ang numero kan aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, o kaya medyo naglangkaw ang numero kan mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ini matapos makapagrehistro ang Department of Health ng 158 bagong kaso kan helang kanakaaging aldaw. Dahilan kayo minabot sa 4. Sobra sa 4 milyon ang kabilugan kan kaso ng COVID-19 sa nasyon kung saan sobraman sa 9,000 ang padagos na nagpaparahay. Mientras na ang National Capital Region paman giraray ang nakarehistro ng pinakalangkaw na numero kan COVID-19 cases sa nakalis ng dumang simana na nasa 445 sinundan kan Calabarzon na 2,002 o 212, Davao Region 168, Western Visayas ang gatos, asin Central Luzon na may 68 kaso. Panahon na para magbakalin modernong kagamitan ng nasyon, lalo na ang F-16 fighter jets asin submarines para mapakusog ang kapabilidad kan depensa kan Pilipinas sa pinag-aaragawan na teritoryo kan West Philippine Sea. Ini ang tahaw kang laser attack kan China kontra sa barko kan Philippine Coast Guard o PCG na pamientras na ikinabuta kan mga crew kay ni nagkondukta man in patrolya ang barko kan Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea kan mangyaring insidente. Sigon kay House Committee on Ways and Means Chair at San Albay 2nd District Representative Joey Salceda, para maipautob kay ni dapat manamyendran ang Official Development Assistance o ODA Law
para masiguro ang pagkakaigwaning inapod kaining top of the line air equipment as a naval capabilities na ang Pwersas Armadas ang House Tax Panel na pinamayuhan ni Salceda ang panginot na naghinguto sa mga sources kan mapagkukuhanan ng pondo kaya ipinisentar kay ni ang amyenda sa ODA law para masiguro na may sufisyente na kapabilidad sa depensa kang nasyon. Ipinahayag po kan Commission on Elections na madali lang matapos ang pag-imprenta kan mga balota para sa Oktubre 2023 na barangay asin sangguniang kabataan elections. Sa datos kan COMELEC, nasa sobra sa 49.6 milyon na barangay balot o kaya 74.06% ang imprenta para sa 15 rehiyon hali sa sobra sa 66.9 milyon na balota na planong imprenta. Ang mga lugar na natapos na mag-imprenta kan balota yon Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Caraga Region, Central Visayas, Batanes, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula in Eastern Visayas. Di pa man nagupuon ang pag-imprenta kan mga balota para sa National Capital Region as in Region 3 o Central Luzon. Napagaraman na ang COMELEC nagpunang mag-imprenta kan mga balota para sa National Capital Region as in Region 3 o Central Luzon. Napagaraman na ang COMELEC nagpunang mag-imprenta kan balota kan uminagi pang Setyembre 2022. Ginibo po ang final testing as in sealing kan 40 vote counting machines o VCM na gagamiton para sa special election sa pagkakongresista kan ikapitong distrito kan Cavite sa masunod na semana. Ginibang special pool sa munisipalidad kan Armado, Indang, Asintanza, Siringman sa 13 Martires City. Itinalaan ang special election sa nasabing distrito matapos may designar bilang Justice Secretary si dating Representative Jesus Crispin Rimolya. Naging maingat po ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos sa pagbalanse sa pagtaon ng proteksyon sa kapalibutan as in implementasyon kan ley na may kinaraman sa responsableng pagmimina. Ini ang sinabi kan Presidente matapos magatinder sa Philippine Military Academy o PMA Alumni Homecoming sa Baguio City. Ini matapos haputon manungod sa pulisya kan sa iyang administrasyon may kinaraman sa pagtaon ng proteksyon sa kapalibutan, partikular sa isyu kan pagmimina. Sinabi ni PBBM na sa isyu kan pagmimina, importanteng parte kan mga plano para sa ekonomiya kan sa iyang administrasyon ang mineral exploration as in extraction. Sinabi niyang sigurohon kan sa iyang administrasyon ng mga mining companies responsable sa mga lugar kan sa endang operasyon. Nadugangan mga tugang ang nasyon na nagpapahayag din suporta sa diplomatic protest kan Pilipinas kontra sa China kaibahan sa mga nagpaabot ng suporta ang United States, Japan, Canada, Germany, Denmark as in United Kingdom. Nangapunan man sila sa China na irespeto ang international law, partikular ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Manindugan man ang Department of Foreign Affairs o DFA sa pagkontra sa pahayag kan China na bako totoo na guminamit ang Chinese Coast Guard ng CCG nin military grade laser sa Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Imbes kaya ni pigasabing guminamit daw ang Chinese Coast Guard nin laser speed detector as in green light pointer. Nakaresibi po ang mga nenumento sa tauna na budget ang 117 state universities and colleges o SUC sa nasyon para sa padagos na pagsuporta sa nagdadakulang requirement sa pagtaon hindi kalidad na edukasyon sa mga college students. Sigon kay Finance Committee Chairman Senador Sani Angara na ang kabilugan na budget para sa SUC sa taon iyoan maabot sa 107 billion pesos. Tinawanin doon kang kongresista nindagdag na 13.7 billion pesos ang SUC subject sa o kaya budget sa taon 2023 gikan sa 93.3 billion pesos na original na fundong isinumiter kan Malacanang sa rarong kang National Expenditure Program. Makakaresibin ang lamang SUCs ni at least 5 million pesos na dagdag na budget para sa research, innovation at siniba pang programa sa futuro. Kagamiton man ang dugang na pundok sa mga SUCs na may
College of Medicine as in nursing siring man ang katakod kang health programs sa laog nin magkasunod na taon mahiling ang pagitaas kan budget kan issues halis sa 73.7 billion pesos kan 2020 87.9 billion pesos kan 2021 104.17 billion pesos kan taon 2022. Mga tugang, inakusaran po ni US Vice President Kamala Harris ang Russia ng crime against humanity sa Ukraine. Sinabi kay ini na ang pwersa kan Moscow nagkukondukta nin mahiwas asin sistematikong pag-atake sa populasyon kan Ukraine. Ipinahayag niyang komento sa Munich Security Conference. Nagkaperang aldaw bago ang anibersaryo kan Russian invasion na nagresulta kan gyera sa Europa sa primerong pagkakataon. Tinawanin doon kan Vice Presidente kan Amerika nasa sarong pagtiripon kay bahan ang world leaders na ang US iyo ang Pordel na nagdesisyon na ang Russian makagibon ng krimen kontra sa sangkatauhan. Dagdag pa niya na ang aksyon sarong pag-atake sa common values as in common humanity kay bandig di ang gruesome acts of murder, torture, rape, deportation, execution, style killing, beating asin, electrocution. Padagos ang bareta, mga tugang sa ibang nasyon, nangapudan po ang WHO ng 84.5 million pesos na ayuda o 84.4 million dollars na ayuda para sa masimbagan ng pangaipukan medikal kan mga biktima lilinog sa Syria in Turkey. Pigaditan man kan ahensya na dakod ang magkahilang matapos ang makusog na linog na tuminama sa nasabing nasyon. Maabot sa 44,000 kataong nagadan, kung saan 38,000 kataong hali sa Turkey, mantang sobra sa 5,800 katao ang nagadan sa Syria. Business News. Porsigido po si Presidente Ferdinand Marcos na baguhon ang pigasabi niyang not investor-friendly na regulasyon na ipinapautob sa nasyon, partikular na sa lado kan foreign investors. Sinabi ni Presidente Marcos na kay panining resolveran. Asin ini saro sa manindang ililista ang mga polisiya na dapat tanggalon para dahil magsirbing ulang sa paglaog panin mga negosyo sa nasyon. Magkakanegosyo na ining hidalion asin dahil pwedeng pahaluyon ang gigibo na pag-ugid sa mga rules and regulations na pwedeng makapugol sa mga dayuhan na negosyante para ibugtak ang saindang investment sa Pilipinas. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kay Basi News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Sekretary na nagpalawas ng abiso ang World Health Organization Philippines kung paano masisigurong ligtas ang mga pag-iriba sa arong kung in kaso may maulakitan ng COVID-19 sa indang pamilya. Sigon sa WHO Philippines, i-isolate ang tawong may COVID-19 asin mantiniron ang sufisyenteng distansya na 2 metros. Buksan ang bintana para sa maray na pulos ng preskong paros. Magdesigna rin sa duwang maatama na daing comorbidities. Magsulog ng mask asin mantiniron ang kalinigan ni narong. Sunod naman ang abiso sa healthcare provider para mabulong ang numan na sintomas. Suportahan ang mental health asin dahi mag-ako nin bisita. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOA kasi ng WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa kabugtakan kang panahon kay Bapo si Ariel Samudyo halipo sa Pag-asa DOST. Good morning, Sir Ariel. Go ahead. Paray na agaman po. Para po sa magiging kabugtakan kan sa tuyang panahon ngunyan na aldaw ng Lunes. Alas 3 so bago din maaga, kuring namataan ng low pressure area sa distansyang 195 kilometers north of Legazpi City, Albay o kung saan inina sa distansya man na 210 kilometers east kang Infanta, Quezon. Iniyuman na sa coordinates na 14.9 degrees north, 123.6 degrees east. Samantala, nakaka-apekto man ngunyan duman sa Northern Luzon na ang northeast monsoon. Hindi sa Kabikulan, mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol ang mamamatayan sa maghapon. Samantala,
Katamtaman man hanggang sa makusog na duros na alit sa norteng sirangan at mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Iguaman gale warning na nakabandera sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Eastern Coast kang Camarines Sur, Catanduanes, Eastern Coast kang Albay at sa Eastern Coast kang Sorsogon. Kung kaya pinapatamidan ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyang pandagat na daimo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Asin inalerto man ang mga dakulang sasakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Nilalaw managwak ang temperatura on 23 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6 sa iskong ninaga, masunod at yan alas 5:52 din hapon. Alidigit sa DOST Pag-asa, Ariel Samon. Salamat Sir Ariel sa mga report hali sa Pag-asa sa kamugtakan kang panahon. Sa pangaran mga tugang ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Sharing man kay bapo dyan mga tugang si Angel Mustasa sa lado lokal. Asin iba pa kasabay ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Jenny Baliana, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express.